اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان روہنگیا بھائیوں۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái Ukimo RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 6 tarík, 5 mac, 2025. Aijja Arkanor bútore Mog bái gili óri aró 14 ar ingila aró sát yare tará tiní dháiyor dormiyanor modé ar ingila beca beci larái ór hoddé yiánor babote hoiyum. Ar ingila Mog báiyor torfóttu kessú ARSA r fucák ókkol, sis bis ókkol faiyé buli hoiyóre beca beci ingila social media r modé duniyaire Mog báiye ingila noiya enzam dibolla buli hoiyóre kucíc goródde yiáno za, iínor babote hoiyum. Ar yar babote kessú bidecor hóbor loiyóre yó onora muúntu zeddúr fari eddúr onorare hoiyum buli acá gorír. Foila sáator modé Arkanor bútore terrorist Mog bagi ókkole ehón zettór modé beca beci ingila RSO ye marer, ingila ARSA ye marer, ar ingila ARA r fuainde, Nobi Hosenor guruf or fuainde marer, ar yiánolla buli hoiyóre Mog bagi ókkol háñribolla zettór modé lasa no far, ehón tará tiní dháiye ingila Mog bagire marer de yiánolla buli hoiyóre kessú ingila ziín niki Mogor ókkol asé, itará ingila ziín niki far elaka asé de, zaga asé de asé, iínottún itará córi giyé goi, ar itará cóo cóo zaga iínor modé no aiyé de yiáno zanai giyé. Aró ingila beca beci kessú Mog ókkolore ar ingila ARSA ye beca beci hámla gorédde yiánolla buli hoiyóre Mog bagiye ARSA r hélaf ókkol beca beci lekédde yiáno zanai giyé. Aró ingila iya RSO r kessú mujahid ókkole maredde yiánolla buli hoiyóre Mog bagire ehón RSO r uore yó bodda enzam dibolla buli hoiyóre Mog bagiye kucíc gorédde yiáno zanai giyé. Aró ingila beca beci Mog bagir torfóttu ziín niki hámla ókkol gorér pablik ore. Ehón pablik hodine beca beci Mog bagir uore ar itarare hongilla hoilé Mog bagi añárare zulum gorér, añárar gór duar furat de félaiye, añára Islam dormo mosjid ókkolore ingila tará toilet banaiyé, letrin banaiyé de, yiánor modé añára Mog bagire honóttor modé kobul no goríyum, eén hoiyóre de asé pablik edduwa, ar ziín niki átiyar dóijje de tinnúa fathi asé, itarar torfóttun ingila Mog bagi loi larái goríbolla buli hoiyóre muúmikká zeddúr farer eddúr kucíc gorédde yiáno zanai giyé. Aró ingila beca beci ziyán niki Nappura hoó de zaga yiánor modé kessú manúic ókkolore ingila uggwá zibá niki Abu Zafor, ar íbar boic óiye de asé 18 bosór, ar íbar bafor nam óiye de Sodul Amin, ar íbare Abu Zafor hoó de ítare beca beci Mog bagiye ratiya gól goríyore, mara dára goríyore, Mog bagiye ingila dóri loi zaiyore, ítare ki mari félaiye náki zinda asé, yián tarár femiliye zani no faillé yó, kintu ki tará social media r modé zanaibolla añárar hañsé riport goijjé de, yiáno añárar torfóttun tuli dóriyoré kessú Mog bagir hañsé ingila beca beci ingila zeddúr fare eddúr ingila óiya no óiya beca beci ingila enzam ókkol ar taráre ingila riport ókkol maribolla buli hoiyóre tarár torfóttun aros goijjé de yiáno zanai giyé. Aró ingila beca beci ziyán niki ingila ar ziyán niki Merula asé, Merula hoó de zaga yiánor modé ingila beca beci ARSA loiyóre ar ingila Mog bagi loi larái goijjé, yiánor modé beca beci ingila hámla ókkol soler. Ehón beca beci itarar loiyóre mukabela soledde, kintu kessú báiyainde RRI TV News or modé hóbor zanaiyé, ar ingila eçé ziyán niki doine ziín niki ingila fara ókkol asé de asé, eçé yó RSO ye, ar ingila taráre ziín niki ingila border or modé aiyóre Bangladecóttu ziín mal ókkol loi zar, iínore RSO r torfóttun ingila lefel or hoó de yiáno zanai giyé, aró ítarare ingila bazar sazar Bangladecór torfóttu fargaráite no dibolla RSO r torfóttun beca beci kucíc gorédde yiáno zanai giyé. Ar ingila muúmikká RSO hoó de iín hoó de Rohingya fuainde yiánolla buli, Rohingya fuaindóttu gairot lakíyore aziya Mog bagi loiyóre ham gorá cúru gorí diyé buli hoiyóre RSO r membar ekzone añárar hañsé riport goijjé. Ar ingila muúmikká ziín niki tarár torfóttun Mog bagi Rohingya koumore beca diyar hámla goijjé de yiánor bodolare ziín niki Rohingyar bútottu hátiyar dóijje de fathi asé, itarar torfóttun beca beci iínore ingila bodola loi zaibo buli tará dormiyanor modé itarar diskas ókkol, sthetment ókkol leké de iínottun zanai giyé. Aró ingila beca beci Mog bagi ókkole farar modé ehón Rohingya ókkol loiyóre gom kálai baade, untú Mog militari ókkole becá-becí dómki ókkol donor zoriya Mog ókkol zúri giyé goi. Ar éngila kissú Mog ókkol oinno oinno decór mazé zaibolla buli gorí program loiyé dé yiáno zana giyé. Aró éngila becá-becí ziín niki éngila uggúa Pakistánor mujahidor lidar, ibár torfóttun ziín niki éngila Indiyaré becá-becí dómki ókkol diyé dé, ar ítararé éngila Pakistáne beggún suro saman ókkol toiyari gorí rakí diyé. Aró éngila Bangladecór hókumotor fous ókkol, 50,000 fous ókkol Pakistánor mazé zaiyóre foóñiccé goi dé yiáno zana giyé. Aró éngila Indiyaré becá-becí éngila hámela goríbolla muúmikká tará Bangladec uddú ar Pakistán miliyóre Indiyaré dhoóñr becá-becí hámela goríbar asé buli hoiyóre tarár dormiyanor mazé Twitter account ot leké dé yíantu zana giyé. Aró éngila becá-becí Indiyaye dórmo ókkol folok goríyóre Musolmanoré éngila becá-becí zulúm re goijjé dé yíanolla buli gorí, ar éngila Pakistánor mujahid duwáre dóriyoré, ar becá-becí Indiyar fous ókkole liyainné dé yíanolla buli gorí, Pakistánor torfóttun becá-becí guccá deháir goijjé. Ar yíanolla buli gorí Bangladecór yá Indiya ókkole ziín niki ítara becá-becí éngila dómki ókkol dedde yiáno zana giyé. Aró éngila becá-becí Bormár zibá niki Min Aung Hlaing asé, íte éngila zibá niki Raciyar president loiyóre, ar éngila zibá niki Thailandor prime minister loiyóre, éngila becá-becí ítarar dormiyanor mazé ar éngila larái óiye dé, ar ítararé bol dibálla buli gorí, ar Bormáre Min Aung Hlaingoré bol dibálla buli gorí tará dorhás goijjé dé yiáno zana giyé. Becá-becí báiyain, kiyólla hoilé ar Pakistáne yó Indiyaré maribálla buli gorí furafur suro saman ókkol toiyari gorí raikké dé yiáno zana giyé. Aró éngila becá-becí Malaysiar hókumotor torfóttun aró éngila zibá niki muúmikká ICJ r zimmadari goríbou, ar éçe bútore Ruáingaré nizor hók loiyóre, nizor rait loiyóre dibálla buli gorí, íba muúmikká kucíc gorá táibo buli íbar torfóttun hoiyé dé yiáno zana giyé. Ar zibá niki éngila Zafor Arkani asé, íbar torfóttun íbaye nize baze ekarar goijjé dé kessú éngila organization UNHCR loiyóre, UN loi miliyóre, Ruáingar babote hotábattára, repatriationor babote hotábattára solasali goijjé dé éçe bútore kessú íbaye yó éngila duniyaire zanaiyé. Ruáinga hoó dé íba mozolum. Arkanor bútore Mog ókkole Ruáingaré genocide goríyoré Bangladecór mazé duñrai diyé dé yíanolla buli gorí, añáráttu zoldittú zoldi nizor decór mazé fíri zaibólla buli gorí añára furafur toiyari así, eén hoiyóre íbaye becá-becí UN oré dorhás goijjé. Ar éngila dorhás goijjé dé íbaye zeddúr fare eddúr, ziín niki Malaysiar mazé UN card ókkol no fade asé, ítararé UN card ókkol refugee sáiffá dibálla buli gorí, ziyólhánar mazé zedún niki manúic ókkol ziyól tóijje dé asé, ítararé éngila UNHCR or maiddóme éngila súraibálla buli gorí Malaysiar hókumotoré zibá niki Zafor Arkani asé, íbar torfóttun aros goijjé. Aró éngila becá-becí íbar torfóttun muúmikká éngila ziín niki refugee ókkol Malaysia zadde asé, ítararé furafuri éngila kucíc gorédde yó zana giyé. Aró éngila becá-becí muúmikká ítara hámela goríbou. Ar ziín niki Mog ókkole becá-becí éngila Bangladecór mazé yó beca diyar hámela gorédde, yiánolla buli gorí becá-becí ehón Bangladec, ehón becá-becí army ókkoloré tará becá-becí óiya no óiya bazá diyoré Dhaktor Yunusolla yóre uddúa, ar ziín niki éngila Dhaktor Yunusolla uddúa zibá niki army asé, ítarálla buli gorí becá-becí éngila kucíc gorédde, yiáno ítararé becá-becí Awami Lig hísafe estemal gorédde yíanolla buli éngila Bangladecór hókumotor uore elzam dedde, yiáno zana giyé. Bute ziín niki éngila Nakensori ar Bandorbon ar becá-becí ítara Mog ókkole ar éngila zedún niki Mog fara asé dé asé, ítara beggún éngila lamiyóre Dhimar lasar modé dhoóñr uggúa hortal goríbou dé muúmikká yiáno dahá giyé. Aró éngila becá-becí Bormár ziín niki éngila thuor ókkol asé dé asé, ítararé Bandorbonor modé aníyoré becá-becí éngila ítarar uzu éngila gaáibolla buli ítarar loi mili ham goríbolla buli muúmikká ítarar torfóttun kucíc gorér. Aró ítararé hána fina ókkol, ar ítararé zingilla izzot ókkol gorá foré, yiánoré Mogé Bangladecór Bandorbonor modé gorédde miting uggúa dhoóñr boro miting óiye dé yiáno zana giyé. Tóile éngila óil buzá zadde Bangladecór modé yó kessú éngila Mog ókkole bodda uggúa hámela gorít fare. Eén hoiyóre zasse kessú manúic ókkole sinta gorér. Ar íngila ziín niki íngila Bangladecór hókumote yá buzá foribó de, kintu Bormar ziín niki Mok asé, itarálla Bangladecór torfóttun sisbis ókkol no foóñsodde ói tákile, façáito nodedde ói tákile, yián zate sóbse ekkán bála óibo. Kintu añárar torfóttu kiyólla hoilé, ítara hána fina loiyóre, ar ítara fara loiyóre, ham gorá loiyóre ziín goittó sar, iín zodi gorí no faredde óile, muúmikká ítara ham goitté becá bicí báfibo de, yiáno zana giyé. Tóile añárar ziín niki íngila distrik ókkol asé, ar íngila Folostinor modé, ar Israilor modé, ziín niki Israile Folostinor to Gazar modé beca diyar hámla goijjé, ar íngila lak lak manúic mari felaiyé. Iínor babote Irane becá bicí din bodin ítarar zaga ókkolore beca diya kobza gorí feler. Ar íngila Irane maitto nuwádde yíanolla búliyoré Yomonottu mara noforer, ar íngila Hamasottú yó mara noforer de, Irane sáf gorí ek fotta fúçai dedde yíano zana giyé, ar íngila zaga ba zaga becá bicí hámla goredde yíano zana giyé. Ar íngila becá bicí Hezbollaye hoódde, zedún niki íngila Israilor fous ókkol asé, iínor nam nicán addo sáf fúra felaiyum buli hoiyóre, íngila dómki ókkol, zibá niki Netanyahu asé, ítare dómki ókkol diyé de íntun zana giyé. Aró íngila becá bicí kessú íngila ARSAr uggúa mujahid, íngila Bormar modé, íngila biyaramor modé foriyóre, ar íngila íbaye becá bicí íngila jonnotor modé foóñiccé goi, ar íbaye ziín niki moidanor modé, ar íba cóhid óiye, ar íbare honó maijjé de no, íba biyaram loiyóre nize bade cóhid ói giyé goi, Allar mal Allaye loi giyé buli hoiyóre, íngila kessú social mediar modé sóbi agore ítarar femilir bútottun añárar hañsé riport goijjé de, yíano zana giyé. Aró íngila íbar torfóttun 20 zon Mogore mari faijjé buli hoiyóre, íbar femilir bútottun hoiyé de, yíano zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanolla becá bicí welcome.